Miarsa, rasa kangen krama Bali ri sajeroning miarsayang para pragina drama gong lawas era 90-an pacang sida kadagingin. Mawinan ring Pesta Kesenian Bali kaping 46 pacang kameriahang antuk sesolahan drama gong lawas ring tanggal 11 Juli warsa 2024. Makudang-kudang pamidabdab sampun kalaksanayang ring Sekretariat Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas, Padsmagol, Puri Gandapura, Denpasar, nyanggra pementasan drama gong lawas sane mamudra Manik Kilat Bumi. Warsane mangkin pengurus paguyuban miwah para pragina nglaksanayang gladi bersih sadurung pementasan ring tanggal 11 Juli sane jagi rauh. Ketua Paguyuban Anak Agung Gede Oka Aryana ngaturang parama suksma majeng samian krama ring sajeroning uratian miwah kasumekenan nyanggra pementasan Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas. Paiketan Ida kasarengin para pragina gegiras pisan tur mautsaha antuk nyolahang pinih becik. Agung Aryana taler ngaturang parama suksma majeng PJ Gubernur Bali miwah Dinas Kebudayaan Provinsi Bali sane sampun ngicenin selah miwah galah majeng paguyuban puniki. Duaning sapunika, titiang sareng sami puniki wenten panglingsir-panglingsir drama gong lawas taler pastika sampun siki pakayune semangat sapunika. Sami mautsaha mangda rikalaning tampil ring pentas tanggal 11 punika yukti-yukti maksimal sapunika. Duaning punika ring galah kadi mangkin titiang atur suksmaning manah kaping ajeng mantuk ring Bapak PJ Gubernur Bali, taler Bapak Kadis Kebudayaan Bali sane kusumayang titiang, titiang atur suksmaning manah duaning perhatian beliau ring titiang sareng sami ring paguyuban drama gong lawas, titiang atur suksmaning manah sapunika. Asapunika taler, Wakil Ketua Paguyuban I Dewa Putu Kandel ring kawentenan Padsmagol puniki paiketan dane nyarengang para seniman muda antuk magabung, mangdane wenten regenerasi seniman drama gong lawas, mangda seni drama gong sida setata ajeg. Titiang melihat atau nyingaken pementasan-pementasan dari hampir semua kabupaten wenten mangkin. Dengan adanya pementasan hampir semua kabupaten wenten, tentu saja wenten pemain-pemain yang sangat bagus sekali. Dumugi kayun bergabung sareng drama gong lawas duwene driki. Nika gemadé titiang ingin menggenerasikan kadi punika, menggenerasikan duaning napi pemain titiang ring drama gong ampun wenten sane sampun werda, kemaon masih kari semangat kinten. Yen malih kari semangat di sisi titiang terutama seniman, titiang jaga iring titiang sira uning benjangan. Benjangan wenten untuk pengkaderan titiang ampun mamanah jaga. Tujuannya wantah ingin melestarikan kinten. Ingin melestarikan drama gong mangda ajeg. Ring galah inucap, Agung Aryana taler nyarengang krama Bali antuk miarsayang pentas drama gong lawas ring panggung terbuka Ardha Candra, Taman Budaya Art Center, Denpasar, tanggal 11 Juli warsa 2024. Andika, Bali TV.